Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai biă hăng tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta amăng tlam anai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, tui ih ƀuh lăm hơdră ƀing politik Việt Nam ñu ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n ih ăt thâo laih Mlô Y Tuân. Anai lĕ jing ñu mục sư. Hrup anŭn mơ̆n pô anai ƀiădah met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah ñu đĭ nao pơ Washington DC. Laih anŭn ñu hiăp hrŏm hơbĭt. Laih anŭn pô kơnuk kơna anai, pô kơnuk kơna adih gah čar tač rơngiao. Laih ñu laĭ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu laĭ tŭm hơdră pơ Việt Nam adih, ñu laĭ hmâo tơlơi rơngai. Laih hmâo tơlơi mơak mơai kơ tơpul gah Tin Lành Đêga, wơ̆t hăng tơpul gah tơlơi đaŏ djăp mơta. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Hơdră kơ Yuan ngă mơneč ră anai. Ñu ba nao kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đĭ nao pơ khot ƀiădah đĭ nao pơ sang Ơi Adai djăp čar kwar. Laih anŭn pơhiăp ƀlŏr, pơhiăp lĕč. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ah. Ih ƀuh sa čô mục sư đĭ nao pơ Washington adih. Pơhiăp ƀlŏr glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu laĭ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi truh. Ƀu hmâo kơnuk kơna taih čăm peng hnua, ƀu hmâo ƀing kơnuk kơna ngă sat kơ tơlơi đaŏ ôh. Ơ met wa ayŏng amai adơi ah. Tui anŭn mông anai kâo kiăng ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta kiăng ta thâo krăn, pran jua ta kiăng thâo kĕ phĭ đĭ hơtai. Mông anai ƀrư̆ thun ƀrư̆ rơnŭk, yua dah kơnuk kơna ƀlŏr ta kơtang. Samơ̆ ƀing ih anăm rŭng răng kơ pran jua kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih gir rơbat tui jơlan rơđah. Laih gir lun mă bruă kơ Ơi Adai. Djăp anih anŏk ƀing ih nao, ih ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai. Ƀu djơ̆ pô hlơi ôh ngă tơnap kơ ƀing ta. Anŭn lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta yơh met wa ayŏng amai adơi. Ñu ngă tơnap kơ ƀing ta, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta pơ khot, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta pơ UN, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta pơ Mi Prăng, ñu ƀlŏr kơ ƀing ta djăp čar kwar. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo krăn kơ Ơi Adai. Ƀing ñu anai lĕ mục sư, ƀing ñu anai lĕ ƀu djơ̆ mục sư tơpă hăng hrup tui Khua Yang Yêsu met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu lĕ hrup hăng Pharisi. Pharisi đưm đă ră hlâo adih met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă lĕ dua ñu Khua Yang Yêsu. Ñu kơdŏng tơlơi phiăn kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn arăng čih kơ Pharisi ngă tơlơi hơdră, ƀu djơ̆ tui tơlơi hơdră kơ Ơi Adai ñu kiăng ôh. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Mông anai ih ƀuh Mlô Y Tuân anai, ñu nao djăp anih anŏk. Yua hơget lĕ, bruă ñu kiăng nao. Ñu plư pil hla gru kơ kơnuk kơna cộng sản kơ ƀing ñu. Kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam, samơ̆ lui ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu ră tơtă tơtă tăn. Laih anŭn kiăng ngă glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn mông anai met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ƀing ih thâo rơđah, tơdah ih thâo sơsă, tơdah ih thâo kơnăl tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Mông anai kơ ƀing ñu ră glaĭ kơ Việt Nam ñu laĭ hmâo tơlơi tŭ juă ôh. Samơ̆ tơdah hmâo tơlơi tŭ juă met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget ta truh pơ čar Mi, truh pơ čar Prăng, truh pơ čar Thái, truh pơ čar Kur. Tơdah ƀing ñu laĭ tơlơi đaŏ mơak mơai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă quốc tế thâo krăn, samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi. Kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh. Laih kiăng thâo krăn. Kiăng thâo khăp thâo pap, ƀiădah anŭn kiaŏ tui boh hră, anăm kiaŏ tui ƀing Pharisi. Tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta rơbat bĕ jơlan kơ Ơi Adai, samơ̆ mông anai. Mục sư pô nao đĭ pơ khot, ƀiădah nao pơ sang Ơi Adai prŏng pơ čar Mi, laih anŭn truh pơ UN. Ñu laĭ kơ ƀing ta, ñu hmâo ngă tŭ juă, ñu hmâo taih čăm peng hnua kơ ană ƀôn sang, ơ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu laĭ. Ñu laĭ tơlơi đaŏ rơngai. Samơ̆ rĭm hrơi ƀing phung djuai ania kâo djăp anih anŏk wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Pơĭt tơlơi truh. Đơđa Yuan taih, đơđa Yuan mơi, đơđa ƀing kơnuk kơna pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă lĕ, tui anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmư̆, tơdah ih hmâo tơngia ih hmư̆, hmâo mơta ih lăng, hmâo ung pah, ih khŏm thâo ruah mă tơlơi pơhiăp brơi kơ ƀing ñu. Laih pŏk glô kŏ glô tơlơi pơmĭn, samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi ah. Ƀiădah mục sư Siu Kim ñu laĭ ñu mơ̆n ngă khua, ngă prŏng yŏng glông dŏ pơ čar Việt Nam dih. Ñu yơh wai lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ñu laĭ rơngai laih. Samơ̆ hơdră anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Hơnai dơ̆ng Y Tuân Mlô, Mlô Y Tuân. Ñu ăt bưp ƀiădah anŭn khua pơtô Abraham. Laih anŭn ñu ngă hơdră djŏp mơta. Ƀiădah črăn kơ ñu ngă, ñu laĭ hăng tơlơi mơak klă laih. Ñu pơyơr hla asăm gru kơ ƀing ñu. Laih anŭn cộng sản kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n sa čô khua pơtô. Hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta laĭ tơlơi đaŏ ta git gai tui hăng tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning. Laih anŭn đưm đă ră hlâo ta hơdơr tơlơi đaŏ ƀing ta. Djơ̆ mă ta kiaŏ tui kơnuk kơna, ƀiădah anŭn ƀing Khua Yang Yêsu kiaŏ tui kơnuk kơna. Tui anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ta khŏm răng kơ ta pô, laih ĕp jơlan kơ ƀing ta pô. Tơdah ƀing ta laĭ kiaŏ tui Khua Yang Yêsu, ta ƀu tŭ ôh tơlơi rơnua, ƀu tŭ ôh tơlơi arăng ñik ñak, ƀu tŭ ôh tơlơi arăng brưh mưč. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu ƀu kiăng lơmơ̆n ta hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ tơdah ta mă anăn Khua Yang Yêsu, pô hlơi ngă tơjuă kơ ƀing đaŏ ăt tơjuă kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh ră anai. Y Tuân Mlô ră anai. Laih ñu ngă črăn, laih tơlơi phiăn, hrup hăng Pharisi, hiăp ƀlŏr kiăng tui gưt ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Laih anŭn dơ̆ng ñu hiăp brưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta laĭ dŏ pơ čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi mơnơ̆ng hơget, dŏ pơ čar Thái, laih anŭn hiăp ča hiăp čăt đôč. Samơ̆ tui anai ta ƀuh yơh. Đưm đă hlâo dih, Siu Kim, gah tring Pleiku. Hơnai gah Dak Lak dơ̆ng, Y Tuân Mlô. Ơ met wa ayŏng amai adơi. Anăm tin ôh tơlơi pơhiăp kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, lăng bĕ kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta. Anăm lăng ôh tơlơi hơdip kơ ƀing ñu ngă kơ ƀing ta, laih brơi ta rơđah, pơdah brơi tơlơi soh kơ ƀing ñu djăp anih anŏ. Hrup anŭn mơ̆n lah met wa ayŏng amai adơi, mông anai hơget ƀing pôlis Việt Nam ñu hil kơ gơmơi. Laih kiăng pơdjai kơ gơmơi amăng tơlơi hơgŏm, pơdjai kơ gơmơi djăp črăn, laih găn kơ gơmơi djăp jơlan. Yua dah ñu kiăng pơdjai huĭ kơ gơmơi pơdah kơ bruă ƀing ñu ngă. Hlơi lĕ kơ tin kơ bruă ƀing Y Mlô Y Tuân, Mlô Y Tuân anai, wơ̆t hăng Siu Kim, wơ̆t hăng pô khua pơtô, dŏ pơ čar Việt Nam, laih mŭt hăng tơlơi đaŏ kơ kơnuk kơna Việt Nam lĕ. Gơmơi hmâo tin anŭn met wa ayŏng adơi. Yua dah ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam, ƀing ih pơmĭn tơlơi hơdră anŭn djơ̆. Samơ̆ tơdah ta mă bruă kơ Ơi Adai, ta hmâo kơkuh kơ kơnuk kơna met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ta thâo krăn kơ bruă kơ ƀing ta ngă, ta đaŏ sĭt hăng tơlơi tơpă hiam kơ Ơi Adai. Ta hmâo ngă soh samơ̆ ta ƀu huĭ kơnuk kơna. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kơnuk kơna kiăng pơdjai kơ ƀing ta lu črăn, amăng tơlơi đaŏ, amăng tơlơi lŏn tơnah, amăng tơlơi čoh rơga kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ƀing mục sư, ƀing mục sư yơh ƀlŏr. Ƀing mục sư, mục sư yơh lĕč. Ih ƀuh mơ̆, črăn kơ ƀing mục sư Y Tuân, gah tring Dak Lak tăm tih anŭn Siu Kim. Hlơi lĕ ƀlŏr, ƀing mục sư ƀlŏr. Hlơi lĕč lĕ, ƀing mục sư lĕč. Hlơi lĕ ƀing blư̆ blang lĕ, ƀing mục sư blư̆ blang. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ih ƀuh. Tơdah sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, sĭt ñu ƀu thâo ƀlŏr ôh, samơ̆ pô anai, wơ̆t hăng pô dih, ƀlŏr biă mă. Tơlơi pơhiăp lĕč, ƀơi anih anŏ čar ta čơngiao. Kiăng pơdjai glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pô. Laih pơblư̆ glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pô. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀuh hăng tơlơi hơdră kơ ƀing pôlis Việt Nam ñu ngă, ƀing hơdră kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi đaŏ, blah tơlơi đaŏ. Ih ƀuh laih čar Palestine hăng čar Israel ră anai. Pơblah tơlơi đaŏ, samơ̆ ta lĕ pơblah tơlơi đaŏ mơ̆n, mông anai met wa ayŏng adơi. Tin Lành Việt Nam miền Nam hăng Tin Lành Đêga ră anai. Samơ̆ tui hơdră, tơdah ta kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Ta mă bruă, ƀu djơ̆ ta kiaŏ tui kơnuk kơna met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ƀing ih đŏk boh hră kơ Ơi Adai, tơlăm. Djơ̆ mă. Djăp pơtao, djăp jơlan, laih anŭn tơlơi đaŏ phrâo hiam hơnai, ƀiădah tơlơi đaŏ đưm đă ră hlâo. Ih thâo mơ̆, rơnŭk Abraham djơ̆ mă ñu kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna asar đeh. Rơnŭk Nôa djơ̆ mă ñu kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna asar đeh. Rơnŭk Môis djơ̆ mă ñu kiaŏ tui ană pơtao Pharaôn. Ƀiădah ană Pharaôn. Djơ̆ mă. Pơ lĕ Dawid djơ̆ mă ñu kiaŏ tui ană čar Palestine, ƀiădah ană Gôliat. Pơ Samsôn, pơ Khua Yang Yêsu, truh rơnŭk Khua Yang Yêsu. Djơ̆ mơ̆ ñu kiaŏ tui ană kơnuk kơna. Kâo tơña ƀing pô hlơi đaŏ Công giáo ƀiădah anŭn đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu ƀu hmâo kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna ôh. Khua Yang Yêsu ñu ƀu hmâo kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna ôh. Ñu kiaŏ tui boh hiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai, lu ƀing mơnuih đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, lu tơlơi đaŏ pô anai pô adih. Ñu ñik kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Laih ñu ngă sat, laih pơčŭt pơčao. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn lĕ tơlơi đaŏ ƀing Pharisi. Ƀing đaŏ ƀlŏr, ƀing đaŏ lĕč. Laih anŭn ƀing đaŏ kiaŏ tui tơlơi phiăn ƀơi lŏn tơnah. Ƀu djơ̆ kiaŏ tui tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna ôh, met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ih ƀu thâo hluh, ƀiădah anŭn ka ƀu dơlăm hăng tơlơi pơhrăm kơ ƀing ta. Ƀiădah ƀing ih hil kâo tơmơ̆n. Hrup hăng Ksor Rik. Ñu hơtŏh amĭ ama kâo, hơtŏh ơi yă kâo, ƀiădah anŭn hơtŏh kơnung djuai kâo tơmơ̆n. Yua dah kâo ƀu huĭ ôh. Yua hơget lĕ tơlơi kâo ƀu huĭ lĕ, kâo hmâo ngă soh hrup kơ ñu pô ôh. Kâo ka ƀu djrai amĭ ama ñu, kâo ka ƀu djrai ơi yă ñu, samơ̆ kơ ñu djrai kâo. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Lu črăn lu jơlan, ƀing kơnuk kơna Yuan kiăng pơgăn kơ ƀing ta. Ñu pơgăn kơ ƀing ta, ñu huĭ kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ. Ră anai ih ƀuh mơ̆, gah tơring djăp tơring djăp trang, laih phrâo đĕč lơ 29, blan 10 thŭn, blan 9 thŭn 2023 ră anai. Gah tơring Phú Thiện, ƀing công an police xã Ia Pia laih huyện Phú Thiện, iâu ƀing plơi Rơbai 12 čô, kĭ kiăng pơdơi lui tơlơi đaŏ, laih kiăng mŭt tơpul Hội Thánh Phúc Âm, laih Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Samơ̆ tui ta ƀuh, hrup anŭn mơ̆n tui mluk Y Tuấn ră anai, ñu báo cáo nao pơ văn phòng quốc tế về nao gah tôn giáo. Ñu lĕ hơ̆k kơdơ̆k laih mơak laih pơ čar Việt Nam. Samơ̆ dŭm blư̆ lĕ, ƀing tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua lĕ. Dŭm blư̆ lĕ, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ lĕ. Dŭm blư̆ lĕ, ta hmâo hơ̆k kơdơ̆k hăng Khua Yang Yêsu, laih anŭn ta tŭm ƀut, laih čuă nao ngui tơyâo met wa ayŏng adơi ƀing ta lĕ. Hrup anŭn mơ̆n mluk Y Tuấn anai hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč, ƀing mục sư ƀlŏr. Wơ̆t hrup anŭn mơ̆n Siu Kim met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah kơ ƀing ñu ĕp mơneč pơdjai kơ ƀing ta đôč. Tơdah ƀing ih hmư̆, hrup anŭn mơ̆n ƀing ih đaŏ ƀing kơnuk kơna kơ Yuan. Tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna Yuan. Yuan kiăng ƀing ih ngă hơget, ƀing ih ngă. Samơ̆ ih ƀu thâo hluh ôh bruă kơ Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta ngă. Ih ƀu thâo hluh Khua Yang Yêsu kiăng hơget ta ngă. Hrup anŭn mông anai, lu ƀing pôlis ñu hil kơ kâo. Mơ̆ng ai ñu pĕ. Ƀiădah tơlơi hơdip kơ Khua Yang Yêsu hiư̆m pă, tơlơi hơdip kơ ƀing ta hiư̆m pă. Tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt. Tơdah ta rơbat jơlan Ơi Adai lĕ, ta thâo krăn mơnơ̆ng hơget ta kiăng ngă. Lu črăn lu jơlan, ƀiădah ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu kiăng taih čăm ƀing hnua kơ ƀing ta hrơi mlam amăng tơlơi rơkut hơgăm. Ñu yua tơlơi hơdip pơdjai kơ ƀing ta hăng jrao kuao laih lu črăn. Samơ̆ pô ƀu pô hlơi ôh thâo. Mông anai, tui hăng ƀing mục sư ƀing anai, Siu Tuấn wơ̆t Siu Kim wơ̆t pô anai pô adih, ƀlŏr. Ƀlŏr nao pơ quốc tế, ƀlŏr pơ Mi, ƀlŏr pơ Prăng, laih anŭn ñu ƀơ̆ng bruă kơ ƀing ta, huĭ hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah lĕ tui kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n ƀu nao pơ pơkŏn ôh tui ƀing Pharisi. Ƀu pơkŏn ôh tui ƀing pơtao, ƀing pơdjai Khua Yang Yêsu. Hrup anŭn mơ̆n pơtui ƀing čar ƀrưh kiăng ngă tơlơi đaŏ ta răm rai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ră anai, djăp mơnuih lĕ đaŏ kơ Ơi Adai sôsel. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih thâo. Rơngiao mơ̆ng Khua Yang Yêsu, rơngiao mơ̆ng kơ Ơi Adai sa hrơi tơdơi ƀing ih či ƀuh mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ ƀing đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam thâo hluh brơi. Bruă hơget ƀing mục sư akŏ khua kơ ƀing ih ngă hiăp sat kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ƀing ih ană Jrai ƀai, ană Bahnar, ană Rơđê, ană Sêdang, ană Stiêng. Ƀing ih ƀu djơ̆ ană Yuan met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih kơnung Ksor, kơnung Siu, laih kơnung Rơmah, laih kơnung Nai, laih Kơpuih, laih anŭn Rơčăm, laih ƀing ih thâo laih. Tơlơi phiăn kơ ƀing ih pô, tơlơi đaŏ kơ ƀing ih pô, laih anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ih pô, tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih pô. Samơ̆ mông anai, ƀing khua đaŏ kơ ƀing ih, ƀing khua kơ ƀing ih ƀlŏr. Ƀing mục sư, ƀing mục sư ƀlŏr, ƀing mục sư, mục sư pơčŭt, ƀing mục sư, mục sư lĕč. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ƀing ih ƀuh lĕ. Kâo thâo ƀing ñu, ƀing ñu tơdah ƀing ñu hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, ƀing ñu hil đet biă mă, yua dah post rup kơ ƀing ñu. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih pơmĭn lĕ tơlơi khăp pap kơ ƀing ih prŏng, ƀing ih ngă tui laih kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ih rơbat djơ̆ laih hơdră kơ Ơi Adai. Samơ̆ hiư̆m pă Ơi Adai pơkhăp kơ ƀing ih laih anŭn tơl ƀing ih thâo krăn kơ Khua Yang Yêsu. Hrup anŭn mơ̆n, ƀing ih hrăm ră anai, ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai, ih hrăm hăng tơlơi phrâo hiam, tơlơi bơngač. Ƀiădah ih hrăm kiăng thâo krăn tơlơi djơ̆ hăng tơlơi soh. Ƀu djơ̆ ôh ih hrăm hăng tơlơi jŭ sat, ih ban tơlơi pơčŭt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ih hrăm hăng tơlơi pơsao laih anŭn ih hrăm hăng tơlơi blư̆ blang, ƀu hmâo ôh. Ƀing mục sư anai lăng bĕ, met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ñu ƀlŏr kơ ta đĕč, ƀing ñu lĕč, ƀing ñu pơčŭt čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ng thŭn 2001 truh pơ ră anai. Pleng kơ ƀing ñu pơgăn kơ bruă kơ ƀing ta. Pleng kơ ƀing ñu pơgăn hăng tơdră kơ ƀing ta kiăng. Ñu laĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta gah Central Highland Việt Nam dih, gah čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơngai laih. Samơ̆ ih dưi ƀuh laih. Pô hlơi ngă sat kơ ƀing ih pô. Ƀing khua đaŏ kơ ƀing ih. Ƀing mục sư kơ ƀing ih ƀu brơi ih tơlơi rơngai. Ƀing mục sư kơ ƀing ih pơčŭt nao kơ Yuan kiăng mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ih. Ƀing mục sư kơ ƀing ih kiăng pơdjai kơ ih mă tơlơi rơkŭt rơkăm, kiăng mă krư̆ kơ ih. Ƀu hmâo pô hlơi met wa ayŏng amai adơi ah. Ƀing ñu đaŏ, hrup hăng đaŏ Pharisi. Ih ƀuh Pharisi, ƀing ih đŏk tơlŏm hră, ƀing ih thâo krăn yơh. Khua Yang Yêsu tŏ ư ƀu hăng tơlơi phiăn kơ Pharisi. Ƀing ñu hrup anŭn mơ̆n. Ƀing ñu đaŏ, ñu laĭ đaŏ pô anai laih kiaŏ tui luật kơnuk kơna anŭn. Samơ̆ luật kơnuk kơna Ơi Adai ñu ƀu hmâo kiaŏ tui ôh. Samơ̆ tơdah kơnuk kơna khăp kơ Ơi Adai, ñu ƀu hmâo ngă sat kơ phung djru đaŏ. Ñu ƀu hmâo taih čăm ƀing hnua laih ƀu hmâo krư̆ kơđŏl kơ phung djru đaŏ ôh. Ñu ba nao ƀing tơđaŏ, hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, laih anŭn hmâo hrup hăng Ơi Adai ñu kiăng. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Lu črăn, lu jơlan, Yuan kiăng prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ñu mă Jrai, pơdjai dŏ Jrai. Hrup anŭn mơ̆n Jrai kơ ƀing ta lĕ Siu Kim, laih ƀlŏr, pơčŭt, laih khua pơtô ñu laĭ ƀlŏr, laĭ pơ quốc tế, laĭ ƀu hmâo arăng ngă sat hăng ta. Laih anai tơ̆ng kah Rơđê, mlŭ ih tuôn anai. Hiăp hăng arăng lĕ hmâo tơlơi ngă sat tơ̆ng tah. Lĕ anŭn hmâo tơlơi rơngai yơh. Ƀlŏr rĕč. Ƀing ñu ƀlŏr. Ƀing ñu đaŏ, đaŏ ƀlŏr, đaŏ, đaŏ lĕč, đaŏ, đaŏ tơlơi pơčŭt pơčao. Ƀu hmâo đaŏ sĭt kơ Ơi Adai ôh. Hrup anŭn mơ̆n ñu laĭ kơ tơlơi črăn ñu laĭ anŭn. Laĭ pơ kơnuk kơna ƀiădah laĭ pơ khua đaŏ. Ñu laĭ anŭn, pơ Việt Nam dih anŭn gah ană Jrai ƀai ană Đêga kơ ƀing ta. Dŏ hơdip ƀơ̆ng tơnơ̆ng huă klăp, huă klă yơh. Laih anŭn tơlơi đaŏ rơngai laih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tơlơi ƀu tŭ kơ kâo wơ̆t, ƀu tŭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hră hrăp đuaĭ pơ čar tač rơngiao. Yua dah ƀing kơnuk kơna taih čăm ƀing hnua. Yua dah ƀing kơnuk kơna kiăng pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi rơkŭt rơkăm. Tơdah ƀing ih lĕ dŏ tŭ hăng tơlơi ƀing ñu ngă. Laih anŭn dŏ mă kơ ƀing ñu dŏ črăn ngă khua kơ ƀing ih tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Ih đŏk wĕ boh hră. Hrup hăng anai boh hră kơ Ơi Adai. Met wa ayŏng amai adơi ah. Anai, boh hră anai anŭn ƀu hmâo ƀlŏr met wa ayŏng amai adơi. Anai. Yua dah anŭn anai mơ̆ng anai hră čơtal anai hră tơlơi pơhiăp đưm, hră tơlơi pơhiăp hlâo dih, sô dih truh pơ hră tơlơi pơhiăp anai phrâo hơnai. Ơi Adai ñu čih brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ƀing mơnuih Israel lĕ kiaŏ tui hăng pô kơđi čar ƀrưh mưč ƀlŏr lĕč. Djơ̆ mơ̆ ƀing ană Israel lĕ anăm pơpŭ kơ yang anai, yang ƀing kơnuk kơna. Ƀu hmâo. Ƀing đaŏ Ơi Adai ñu ƀu pơpŭ kơ yang kơnuk kơna ôh. Hrup anŭn mơ̆n, ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai ñu kiăng kơ ƀing ta pơpŭ kơ gơñu hrup pơpŭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ơ met wa, ayŏng amai adơi. Ih pơpŭ kơ tơlơi anŭn lĕ, ƀu hmâo phara ih kơkuh kơ yang sat. Ră anai, tơlơi blŏng pơngŏt tơlơi rơngot hning kâo ăt thâo mơ̆n, djăp anih anŏk. Yua hơget lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hmâo hăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă tơm tơ̆ tơm kơnar. Yua dah črăn pran jua ta ƀu tŭ ư kơ kơnuk kơna cộng sản, taih čăm ƀing hnua. Laih ƀu brơi ta djăp mơta răm mơnơ̆ng ta hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ mơ̆ng anai lu črăn, lu jơlan, lu pơgăn, ƀing tha sang yang, tha sang yang yơh ƀlŏr. Ih ƀuh mơ̆ tha sang yang plơi Ring. Plơi Ring plơi kơ pô. Plơi Ơi plơi kơ pô mơ̆n. Plơi Dap plơi kơ pô mơ̆n. Plơi klâo plơi anŭn. Plơi kơ pô sosel. Samơ̆ kơ pô tĭng ôh. Plơi Ơi Yă, plơi Mĭ Ma, plơi Ơi Don kơ mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Mơ̆ng Krông Pa, mơ̆ng Phú Yên, laih mơ̆ng Ayun Pa, laih truh kơ kâo dŏ čư̆ pơ anai kah čư̆ Sê ră anai. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh, črăn kơ ƀing tha sang yang ñu ngă met wa ayŏng amai adơi. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, đa đa đuaĭ kah, glaĭ kah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀing ƀlŏr, ƀing lĕč, ƀing pơblư̆. Hrup anŭn mơ̆n hrup hăng ta hơdơr glaĭ Yuđa Iskariôt. Hiư̆m pă lĕ ñu pơblư̆ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo laih črăn anŭn, hiư̆m pă lĕ ƀing ta kiăng ngă? Djơ̆ mơ̆ Yuđa Iskariôt lĕ Khua Yang Yêsu lĕ ƀu pap brơi, pap brơi mơ̆n samơ̆ soh ta khŏm pơkra. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai ta ƀuh kơ mục sư Mlô Y Tuấn. Ñu ngă hơdră, ngă črăn đeh pran jua kơ ñu lăm dih. Biă dah ñu nao pơ quốc tế laih anŭn jrih la kơ. Samơ̆ bruă kơ ñu ngă. Ta rơngot biă mă tơdah ta ƀuh kơ tơlơi pran jua kơ ñu ngă. Tơdah ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Yua hơget ƀing ñu hmâo tơlơi kơnâo, tơlơi rơgơi, ƀing ñu ƀu thâo pap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua hơget ñu dưi bưp anih anŏ anai, anih anŏ adih, yua hơget ñu ƀu ră ruai tơlơi pơdah brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt laih anŭn Yuan dŏ taih čăm ƀing hnua. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi hơdip ƀlŏr kơ ƀing tha sang yang kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ră anai, Phúc Âm ƀiădah pô anai pô adih. Tơlơi hơdip kơ khua pơtô pơhiăp ƀlŏr. Tơlơi hơdip kơ khua pơtô lĕč. Lĕč ră anai lĕ, ƀu djơ̆ ñu lĕč kơ rơngiao hlâo met wa ayŏng adơi. Ñu hiăp ƀlŏr kơ phung Yuđa kơ ƀing ta, ñu lĕ ñu khăp kơ phung Yuđa kơ ƀing ta, ñu khăp kơ phung sang Ơi Adai kơ ƀing ta, ñu kiăng kơ ƀing Ơi Adai kơ ƀing ta, iâu laĭ kơ lu hloh tơ. Samơ̆ ñu pô ñu ƀlŏr, ñu pô ñu lĕč. Ñu lĕč ră anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ñu lĕč, ñu laĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơngai yơh. Hrup anŭn mơ̆n, tui kâo ƀuh. Ră anai ka ƀu djơ̆ ôh. Ñu tha sang yang, ñu pô khua pơtô, ñu dưi mă baptem, ñu dưi ngă hơdră tui Ơi Adai ñu kiăng. Ñu lĕ Ơi Adai ruah pô ding kơna, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Việt Nam pô ruah kơ ñu ngă ding kơna. Hrup anŭn mơ̆n, ƀu hmâo pô hlơi, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu ruah pô ngă ding kơna. Tơdah ruah, Ơi Adai ruah kơ ƀing ñu ngă ding kơna. Sĭt nik mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Môis ăt tŭ tơlơi tơnap tap, pơtao, kơ anŭn, pơtao anŭn Pharaôn hă. Pharaôn ñu ngă mơ̆n. Ih ƀuh, Khua Yang Yêsu ñu ăt tŭ tơlơi tơnap tap ƀing pơtao asar ñu ngă mơ̆n. Samơ̆ mông anai pơ ƀă anŭn, pơ anai ƀing mục sư anŭn lĕ. Siu Kim. Laih anŭn Y Tuân Mlô anai. Pơčut nao pơ anŭn quốc tế dơ̆ng lĕ tơlơi đaŏ ta rơngai. Hơtŭn blư̆ tơlơi đaŏ ta rơngai. Ai ñu ĕ, tơdah ñu kiăng rep pơdjai kơ pơdjai ah. Tơdah ñu kiăng hil kơ hil ah. Hrăp yơh, kơsar rik ñu hơtŏh amĭ ama kơ, hơtŏh ơi yă kơ. Mơ̆ng ai ñu, brơi ñu hơtŏh. Yua dah tơlơi hơdip ñu dơ̆ pă, tơlơi hơdip ñu pơ anăp dih. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ih thâo krăn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ hiư̆m pă Ơi Adai ñu kiăng. Tơlơi đaŏ, ƀơi tơlơi đaŏ ngă sat, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai či pơgang kơ ƀing ih. Tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai či yap kơ ƀing ih jing sa čô mơnuih đaŏ tŭ tơlơi tơnap tap. Pô hlơi ngă sat kơ ƀing ñu, ăt ngă sat kơ Khua Yang Yêsu Krist mơ̆n. Samơ̆ mông anai, ta ƀuh. Ƀing ană pơmĭn ôh lĕ đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Lĕ ƀing tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ đaŏ kơ kơnuk kơna ƀôdah anŭn đaŏ kơ lŏn tơnah. Ƀing ih soh. Tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ih kiăng mă mơñum tui hlŏm hă. Ƀing ih lĕ tơlơi đaŏ kơ ih rơnŭk rơnua hă. Yua dah tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Ka ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ ƀai, tơlơi đaŏ rơnŭk rơnua, tơlơi ƀai đaŏ ƀu djơ̆. Ƀing ih đŏk boh hră kơ Ơi Adai, ƀing ih đŏk pơ arăng, ih mơ̆ng đŏk kơ ih pô. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Pơtô lăm pran jua kơ ƀing ih, ƀu djơ̆ pơtô brơi kơ arăng ôh. Hrup anŭn mơ̆n. Ih đŏk laih boh hră kơ Ơi Adai. Ih đŏk laih tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu pơtô anŭn mơnơ̆ng hơget ôh. Ñu pơtô tơlơi soh hăng tơlơi hiam. Tơdah ih mă tơlơi hiam jing sa čô mơnuih Ơi Adai ñu khăp, Ơi Adai ñu kiăng. Hrup anŭn mông anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀing mục sư Việt Nam, đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Plư ƀing ană ƀôn sang, mŭt đaŏ kơ mơi wĕ, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Plư kơ ană mŭt đaŏ kơ mơi wĕ, hmâo tơlơi rơngai. Ƀing kơnuk kơna ñu tŭ ư. Kơnuk kơna tŭ ư lĕ Ơi Adai tŭ ư. Ƀing ƀlŏr, ƀing lĕč, ƀing blŭ blŭ. Ơi Adai ñu hmâo pơtô ƀing ta, tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai anŭn ta kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna pô anai. Ta luă gŭ kơ ñu laih anŭn, ƀing ñu brơi ta đaŏ kah ta đaŏ, ƀing ñu ƀu brơi ta đaŏ, ƀu brơi đaŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng. Hrup anŭn mơ̆n ƀing polis ră anai. Ƀing polis ñu ngă polis biă mă, ƀing ñu rơgơi anŭn. Ñu hmâo hiăp ča hiăp čăt. Hrup hăng kơsor rik, wơ̆t hrup hăng Y Luôn Ƀuôn Dap. Wơ̆t anai hrah. Ƀing mơnuih anai lĕ, ñu mă bruă ƀiădah anŭn chức vụ ñu pơ huyện đôč. Laih anŭn ñu ngă an ninh, gah an ninh điều tra ƀiădah anŭn, ñu hmư̆ sŭ. Pô anai pô adih. Amĭ hiăp, hơtŏh amĭ ama ta, hơtŏh amĭ ama kâo, laih anŭn laĭ amĭ ama kâo djai yua kơ mơ̆ pơnuh. Tui anai tui adih. Ñu laĭ yua hơget akŏ glông anŭn ƀu păt glaĭ anŭn čuă amĭ ŏng djai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi ah. Tơlơi anŭn anăm hning rơngot ôh. Tơpă Ơi Adai brơi ta hơdip. Ta hơdip tui anŭn. Jơlan ta rơbat laih, rơbat nao yơh. Anăm huĭ ôh. Ƀing Yuan pơdjai ta tơpă. Tơdah ñu pơdjai ta anai, tơdah ñu pơdjai ta gê. Ƀing arăng dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing ñu ngă hiư̆m pă. Ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ƀing ih čă pơdăp lui tơlơi truh kơ ƀing ih. Ƀing Việt Nam ñu čă pơdjai kơ ƀing ih mơ̆ng tơlơi rơkŭt rơkăm. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng iâu thư brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing kâo, kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta khăp hăm eng djăp anih anŏ. Dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ lăm čar Thái, dŏ lăm čar Canada, Finland, ƀôdah anŭn čar Kur. Brơi ƀing ta thâo hluh, ta sŭ tơña, thâo khăp, thâo pap. Brơi ta gŏp, gŏp hrŏm hơbĭt. Laih anŭn rơbat bĕ jơlan djơ̆ kơ Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta rơbat lăn soh sat, ƀôdah rơbat lăn tơlơi pơčŭt pơčao ƀing kơnuk kơna, ƀôdah anŭn kiaŏ tui ƀing khua sang yang ƀlŏr, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta, sa hrơi tơdơi Ơi Adai či phat kơđi kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi truh tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ta blah hăng tơlơi đaŏ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă rai hlâo met wa ayŏng adơi. Ră anai ih ƀuh čar Israel dua ñu Palestine, čar tơlơi đaŏ prŏng. Hrup anŭn mơ̆n đơđa kiaŏ tui Israel, ta đaŏ kơ Ơi Adai hăng sa jơlan djơ̆, ƀôdah đơđa kiaŏ tui Palestine, tơdah ƀing ñu đaŏ gah đaŏ Hồi. Ƀing ta ăt thâo hluh yơh. Klă ƀai tơlơi rŭng răng, tơlơi đaŏ, hrup anŭn mơ̆n tơlơi či truh. Mông anai Ơi Adai či brơi mơnơ̆ng hơget pơ anăp adih, čar Việt Nam ñu či hmâo tơlơi truh mơ̆n met wa ayŏng amai adơi ah. Ƀing ih khŏm răng, ƀing ih khŏm kơđiăng. Kơjăp bĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Anăm lui laih klah čah ôh. Hơnai, ƀing kơnuk kơna ƀrưh mưč pơdjai kơ ƀing ih, samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ih ăt thâo krăn. Mơnơ̆ng hơget tơlơi truh. Ƀôdah sa hrơi tơdơi ih či ƀuh. Ră anai hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng djăp anih anŏ pơ anăp adih. Tơlơi rŭng răng djăp anih anŏ, laih djăp čar kwar. Laih črăn rơbat, laih anŭn laih dŏ ƀơi hnua, djai ƀơi hnua, laih dŏ tơpŏng, djai ƀơi tơpŏng. Laih dŏ tŏng yŏng ia, djai ƀơi tŏng yŏng ia. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam, ƀôdah pơ anăp adih. Mơ̆ng tơlơi ră ruai kâo, yua dah anŭn hrup hăng tơlơi rơpơi kơ kâo. Samơ̆ kâo gleh mơ̆n kâo či ră ruai hăng tơlơi anŭn. Yua dah hăng tơlơi rơpơi đôč. Samơ̆ kâo kiăng ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo đaŏ kơ Ơi Adai kơjăp, laih kơjăp tơdơ̆ng. Laih mông anai brơi ƀing Yuan hiăp sat kơ ƀing ta. Yua dah kơnuk kơna kơ ƀing ñu ƀu kiăng ôh tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo hơ̆k mơak hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn kơ kâo kơ ƀing ih gir iâu laĭ kơ Ơi Adai, iâu laĭ brơi kâo, iâu laĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, laih kơjăp hăng Ơi Adai. Đaŏ či đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ đaŏ kơ hlơi ôh. Ôkê, djơ̆ yơh, ih laĭ đaŏ či đaŏ kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ kơ đaŏ kơ hlơi ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ayŏng ah, ƀôdah gơyut ah, tui anŭn mơ̆n ih hmâo ƀuh ƀing kơnuk kơna. Tơdah ƀing ta đaŏ, hiư̆m pă lĕ gah gŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan lĕ. Ƀing ih či ƀuh. Ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai, wơ̆t ta kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiaŏ tui boh hră kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ka ƀu thâo hluh, ta đŏk boh hră kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ñu tui kơnuk kơna hă, ƀôdah tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Mơ̆ ih ñu tui boh hiăp kơ Ơi Adai hă, tơdah ñu tui hăng tơlơi kơnuk kơna. Abraham, Nôa, ƀing ih khŏm thâo, ta hrăm ră anai lĕ ta hrăm boh hră kơ tơlơi pơhiăp ƀing ding kơna kơ Ơi Adai, mơ̆ng čar Israel, wơ̆t hăng čar pơkŏn Ơi Adai ñu ruah. Ƀu djơ̆ ta hrăm mơ̆ng kơnuk kơna Việt Nam ôh. Kŏn ƀu djơ̆ ta hrăm mơ̆ng kơnuk kơna pô hlơi lĕ mơ̆n. Tơlơi pơhrăm anai, tơlơi pơhrăm ding kơna kơ Ơi Adai ñu pô, ñu ƀuh kơ Ơi Adai, ƀuh kơ Khua Yang Yêsu, Ơi Adai khăp kơ ñu, laih Ơi Adai pap kơ ñu, Ơi Adai tŏ ư kơ ñu, bruă kơ ñu ngă. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ding kơna anai, ñu đaŏ kơ Ơi Adai sĭt, ñu đaŏ kơ Ơi Adai hiam, ñu đaŏ kơ Ơi Adai tui hăng tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ngă. Ƀu djơ̆ ôh ñu đaŏ tui hăng tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna. Tơdah ƀing tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna lĕ, ñu ƀu hmâo čih ôh. Amăng drôm hră, tơdah ƀing ih laĭ anŭn tŏ ư hăng tơlơi pơhiăp ƀing ih, laih anŭn ƀing ih pŏk brơi kâo hră. Ƀiădah hmâo mơ̆n črăn ñu laĭ anŭn, ta dŏ pơpă, ƀiădah ta tui kơnuk kơna. Samơ̆ ƀu djơ̆ laĭ anŭn, tui kơnuk kơna laĭ anŭn tơlơi phiăn pơpŭ kơ Ơi Adai ôh. Tui hăng tơlơi phiăn pơpŭ, anŭn ƀơi kơnuk kơna anŭn. Biă dah anŭn ta ƀuh hĭ luật ƀing kơnuk kơna. Anăm yua klĕ hŏ. Anăm yua anŭn mă dram gơnam arăng hŏ, anăm yua tŭ bơnai arăng hŏ, ƀă dah luật kơnuk kơna ñu ăt čih mơ̆n. Samơ̆ tơdah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta gah gŭ kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna lĕ brơi ta iâu laĭ, ta iâu laĭ. Kơnuk kơna brơi ta ngă tui anai, ngă tui anai anŭn. Tơlơi anŭn tơlơi đaŏ ta hmâo tơlơi tŭ yua met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, lĕ 13 čô, ƀiă dah anŭn mơnuih pơkŏn pơkŏn, ka ƀu hmâo lăng. Samơ̆ kâo ăt rơngot hning kâo ƀuh yua kơ ƀing mục sư, mục sư nao pơ Mi, nao pơ Prăng, ƀlŏr biă mă, ƀlŏr, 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 ƀlŏr. Ƀlŏr yua kơ lĕ ƀlŏr. Ƀlŏr lĕ tơlơi đaŏ ta rơngai, tơlơi đaŏ ta klă, tơlơi đaŏ ta mơak. Kar pă ñu lĕ met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi anŭn ñu či hmâo tơlơi tŭ yua. Tơdah ta dŏ pơ čar tač rơngiao ta pơđĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pơhiăp brơi kơtang lu hloh dơ̆ng. Pơdah brơi amăng Facebook, amăng YouTube, amăng Twitter, amăng Telegram, amăng Instagram, amăng website. Hrup anŭn brơi arăng thâo krăn. Phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, dŏ tơguan, dŏ čang rơmang, laih anŭn tơlơi rơngai, ƀiă dah anŭn sa hrơi anŭn rơngai tơlơi đaŏ, rơngai kơ hmâo lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆ng anai ta dŏ čang rơmang. Samơ̆ črăn anŭn ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui ôh, yua kơ tơlơi rŭng răng djăp anih anŏk. Ƀiă dah ta djai gê, ta djai kơdih. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta ră anai ta hiăp lu laih. Ta khŏm pơdah bruă ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀlŏr kơ ƀing ta, bruă ƀing mục sư, laih anŭn tha sang yang ƀlŏr djăp anih anŏk. Laih ñu kiăng ană Jrai ƀai kơ ƀing ta tui kơ ƀing ñu, anăm tui ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ih tui, samơ̆ kâo ƀu tui ôh. Kâo ƀuh hơdră Ơi Adai kiăng ta ngă. Hơdră Ơi Adai kiăng ta hrăm. Hơdră kiăng Ơi Adai kiăng ta đuaĭ mơ̆ng anih anŏk čar ta. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, mông anai ƀiă dah anŭn mơnit mông jing ñu ta pơjưh, laih anŭn hloh hloh ta nao pĭt, laih anŭn hơ̆k mơak amăng mơmŏt anai, laih anŭn kơtang iâu laĭ, ƀiă dah anŭn kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ih sa hrơi tơdơi Ơi Adai pơdah kơ ƀing ih amăng tơlơi rơpơi hrup hăng kâo hmâo rơpơi. Laih anŭn kâo čang rơmang Ơi Adai dŏ jĕ ƀing ih hrup hăng Ơi Adai dŏ jĕ kâo, dŏ jĕ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Anŭn mông anai hơ̆k mơak amăng klăm anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀueng, laih pĭt hiam, laih bơni lu.